Assalamualaikum makatolan sahabat. Kalau kita mengaji hakikat nyawa tubuh alana tu sakabi. Jangan disangka dua alamat kau disangka dua alana tu sasi. Orang memandang samunya wingi alim ulama banyak nak kira Janganlah kita kebaca bodoh mumbang jo kalapo manunan tuo anak jo bapo manunan mudo kota doana bapa tiada dosa jo sifat namo kajinyo Allah jo Muhammad di mana ko inyo di mana bana tapi jatuhnya ko indah tarang di hati kita jalan sama bagara cincin negara no jari bagara tubuh ada sipai mani koyo mati sebelum mati tantu kalawi ka kita ranangi tantu kamu ka kita dati tantu kalura ka kita turuni aku balak kuli tarik laisi supaya la dapat di bijuna kaumi Allah la duduk
makati tinggi rasanya mati pandakia hati di dalam macopai bo mati mengana untuk para saya mati putih aling juang kata gajo